lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will be Stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the one to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out, and there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Well, let's realize, oh, that a change can only come when we stand together as one. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. We'll make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own life. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world. We are the children. Our children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. It's true, we make a better day, just you and me. All right, let me hear it. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a brighter day, just you and me. Come on now, let me hear you. We are the world. We are the world. We are the children. Distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press, the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 is about to start. We'd like to invite all of you to proceed to the ballroom and have a seat. Once again, ladies and gentlemen, members of the press, the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 is about to start. We'd like to invite all of you proceed into the ballroom and have a seat. เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ณ ขณะนี้พิธีเปิด Sustainability Expo 2023 กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ใครขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าสู่ห้องบอลรูมและนั่งประจำที่ขอบพระคุณค่ะ We heed a certain call when the world must come together as one.
There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press, the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 is about to start. We'd like to invite all of you to have a seat. เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ณ ขณะนี้พิธีเปิด Sustainability Expo 2023 กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ใครขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าสู่ห้องบอลรูมและนั่งประจำที่ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ Distinguished guests, executives, ladies and gentlemen, and members of the press, I'd like to welcome all of you to the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 or SX 2023, the largest Sustainability Expo in ASEAN, which aims to achieve the cooperation from all sectors in order to create sustainability, which I am Ning Saraychat as your host. The Sustainable Expo has been held continuously since 2020 with the essence of sufficiency for sustainability, which is to induce the royal initiative of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great. And the first royal command of His Majesty the King Mahawachiralongkorn Badintara Tepayawarangkun that I will continue, preserve, build on, and rule the land with righteousness for the benefit and happiness of Thai people, and to disseminate and encourage the general public and organizations to carry on the royal initiative to become practical. It is also in line with the Sustainable Development Goals, or SDG, announced by the United Nations. SX 2023 is held under the concept Good Balance, Better World, or in Thai สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า with collaboration among over 150 expert worldwide companies and over 100 leading Thai and foreign organizations. We create experiences and transfer knowledge that leads to concrete practices. The fascinating stories of Sustainability Expo 2023 cannot be better conveyed by none other than those behind this collaboration. So, before we start the opening ceremony of
of SX 2023, we have a video presentation to show our story and the concept of this year. และเพื่อให้ทุกท่านค่ะได้ทราบถึงเรื่องราวที่มาที่ไปรวมถึงคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะคะของ Sustainability Expo 2023 เราได้จัดเตรียมวิดีโอ presentation มามอบให้กับทุกท่านนะคะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะนี่คือเสียงจากอนาคตของโลกและโลกที่พวกเขาอยากให้เป็นดอกไม้มีต้นไม้มีนกเมืองจรวดมีแต่จรวดมีต้นไม้เยอะๆค่ะที่ป่าพื้นดินแล้วก็อากาศค่ะชอบทุกอย่างเลยที่อยู่ในโลกรู้พระอาทิตย์ทำให้คนร้อนหมดเลยเพราะว่าโลกมันเหมือนไฟโลกไฟก้อนใหญ่ๆอ่ะและโลกยังเดือดขึ้นทุกวัน The era of global warming has ended. The era of global boiling has arrived. ระบบนิเวศทั่วโลกกำลังถูกทำลายปะการังฟอกขาวสัตว์น้ำหายากเริ่มสูญพันธุ์ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์เร็วอยู่แล้วก็จะตายเร็วยิ่งขึ้นอีกและสุดท้ายอาหารก็จะขาดแคลนมากขึ้นมากกว่า200ล้านคนจะไร้ที่อยู่อาศัยเราทุกคนจะเสี่ยงกับภัยพิบัติและโรคระบาดโลกจะดีกว่านี้ได้ถ้าพวกเราช่วยกันแก้ไขสร้างเมืองน่าอยู่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกันของทุกคนโลกที่ดีคือโลกที่ทุกคนเท่าเทียมกีฬาสร้างนิสัยน้ำใจและวินัยที่ดีแล้วมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงทุกคนต้องได้เรียนส่งต่อโอกาสที่ดีเพื่อสังคมวันนี้และอนาคตที่น่าอยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเท่านั้นเราทั้งหมดถึงจะมีอนาคตที่ดีร่วมกันนี่คือโอกาสสุดท้ายได้เวลาลงมือทำสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกมาร่วมเปลี่ยนโลกกับเราที่งาน SX Sustainability Expo 2023 29 กันยายนถึง 8 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคอนเซปต์ที่มาที่ไปของ Sustainability Expo 2023 นะคะ and that is the VTR presentation that we have specially provided for all of you. Now from the VTR we have witnessed the concerns of many people, especially little children, about the global warming leading to the era of global boiling with the climate change crisis affecting the whole world. We are now in the decade of action and must bring a significant changes to the world. Therefore, this is the continuously of the success of the Sustainability Expo as we return for the fourth consecutive year as this unique sustainable event is dedicated to steering the world towards greater sustainability and eco-consciousness. Therefore, to start our Sustainability Expo 2020 officially, I would like to invite on the stage. Please put your hands together and welcome Mr. Tapanasiri Watanapakdi, Chairman of SX 2023 Organizing Committee. ลำดับต่อไปค่ะใครขอเรียนเชิญคุณถาปนสิริวัฒนภักดีค่ะได้ขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกราบเรียนท่านอาจารย์ที่ผมเคารพรักยิ่งท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาท่านผู้หญิงบุตรีวีรวัยทยะท่านประธานมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงท่านเอกอัครราชทูตท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพรักผมรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ในวันนี้ได้มีโอกาสพบกับทุกท่านที่เราได้มีโอกาสร่วมขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนมาโดยตลอดถ้าจะกล่าวไปแล้วในงาน SX ครั้งนี้ได้มีการริเริ่มมาจากที่เราใช้คำว่า TSX ซึ่งใช้ระยะเวลามากว่า4ปีที่ผ่านมาได้ความกรุณาจากทางท่านอาจารย์ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลในทุกๆปีสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งท่านอาจารย์ได้มีโอกาสมาบอกเล่าถ่ายทอดเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแนวทางในการเดินตามรอยการทำงานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้องขออนุญาตได้เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆผู้บริหารระดับสูงของในองค์กรเอกชนมีส่วนสำคัญในการตอกย้
ในเรื่องของการบริหารเพื่อความยั่งยืนภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่ายังมีองค์กรอีกมากมายที่ได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตลอดระยะเวลาในหลาย10 ปีที่ผ่านมาผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นถึงบริษัทเอกชนที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วได้รับการจัดอันดับถือว่าเป็นบริษัทที่มีการบริหารเพื่อความยั่งยืนมีคะแนนที่เป็นอันดับสูงในกลุ่ม 1% ที่เรียกว่าเป็น the first quartile ของทางด้านการจัดอันดับที่ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Index ของทางด้าน S&P Global ทั้งกว่า 12 บริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในภายใต้ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยถ้าทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาและได้ติดตามดูทุกๆคนได้ให้ความสนใจและให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนไว้อยู่เสมอไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนของโลกใบนี้ยังรวมไปถึงทั้งการบริหารจัดการและที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นเรื่องของการสร้างแล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกให้คนไทยทุกๆคนมีจิตใจที่พร้อมและสามารถที่จะร่วมมือกันเพื่อสร้างให้โลกใบนี้ของเรามีความน่าอยู่และเป็นโลกที่สดใสของพวกเราทุกๆคนขออนุญาตได้เรียนนะครับว่าผมตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสเห็นทุกท่านมาสละเวลามาร่วมกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับเมื่อสักครู่เราใช้เวลากันประมาณ1ทีเดียวกว่าที่จะทุกท่านพร้อมแล้วก็เราได้มีโอกาสเริ่มงานสำหรับ SX ในปี 2023 นี้ทุกท่านเชื่อหรือไม่ว่ายิ่งมองไปรอบๆผมก็รู้สึกปลื้มใจเพราะว่าทุกท่านเริ่ม connect นะครับได้ติดต่อได้ทำความรู้จักกันได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและที่สำคัญเราคงได้มีโอกาสในการสร้างความมีส่วนร่วมหรือในเรื่องของ collaboration for the greater good สำหรับประโยชน์ที่ดีให้กับสังคมโลกของเราทุกท่านครับอาจจะฟังดูเหมือนกับ SX เป็นเพียงแค่องค์กรชั้นนำของเอกชนไทยหรือไม่ต้องขออนุญาตได้กราบเรียนทุกท่านนะครับว่าทุกท่านที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่ Grand Plenary Hall ของในงาน SX จริงๆสะท้อนไปถึงทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเมื่อเช้าวันนี้ผมได้มีโอกาสได้พบปะกับพี่ๆที่ทำงานในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเป็นตัวแทนของในชุมชนเป็นจิตอาสามีทั้งท่านประธานท่านกรรมการนะครับแล้วก็กรรมการผู้จัดการที่ดูแลในเรื่องของการขับเคลื่อนเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องในชุมชนยังมีน้องๆนิสิตนักศึกษาที่ได้ความกรุณาจากทางผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยที่นำพาเด็กๆได้มีโอกาสมาทำความเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเมื่อวานนี้ทางท่านปลัดสุทธิพงษ์จุนเจริญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านได้กล่าวเน้นย้ำในเรื่องของการสร้างความร่วมมือของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านส่วนราชการทางด้านส่วนภาคเอกชนยังรวมไปถึงคณาจารย์และรวมไปถึงทางภาคประชาสังคมและภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ในการร่วมสร้างสรรค์ประโยชน์ร่วมกันทุกท่านครับงาน SX เราเดินมาต่อเนื่องเป็นปีที่4ครั้งแรกนั้นเราจัดตอนปี 2020 นะครับเพราะว่าเป็นแนวทางที่สหประชาชาติอยากจะเน้นตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2030 ให้เป็นทศวรรษแห่งการลงมือทำหรือที่เรียกว่า Decade of Action เราก็ได้ริเริ่มโดยการพูดคุยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆที่เป็นผู้นำทางด้านภาคเอกชนหลายองค์กรด้วยกันนะครับไม่ว่าจะมีพี่ใหญ่นะครับจากทางพี่รุ่งโรจน์ของทาง SCG นะครับมีทั้งทางด้านพี่ช้างของไทยยูเนียนนะครับคุณธีรพงษ์จันทร์สิริดร.คงกพันธ์อินทรแจ้งของทางด้าน Global Chemical แล้วก็น้องใหม่ที่มาร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันในการที่พัฒนาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ทางด้าน Fraser Property คือทางคุณปนชสิ่งที่ผมได้กล่าวถึงครับเพราะว่าจริงๆยังได้ความกรุณาจากทางผู้บริหารมากมายในวันนี้มีเครือข่ายทั้งทางหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมีทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและยังมีพี่ๆอีกหลากหลายองค์กรที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งผู้ประกอบการผู้ที่มีส่วนร่วมตลอดห่วงโซ่นะครับที่เราเรียกว่า supply chain สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งพวกเราไม่ได้มีใครที่ชำนาญหรือเก่งไปกว่ากันแต่เราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนนำเอาสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราพอถนัดอยู่บ้างได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะรวมพลังกันเ
พื่อพัฒนาสิ่งดีๆให้กับทั้งสังคมโลกใบนี้ของเราเพราะว่าธุรกิจที่ผมกล่าวถึงมีความกว้างขวางไปเพียงแค่การค้าการลงทุนที่อยู่เพียงแค่ในสังคมไทยเพราะว่าวันนี้เราเชื่อมโยงไปสู่ตลาดในภูมิภาคคือในกลุ่มประเทศอาเซียนยังเกี่ยวโยงกับทั้งอาเซียนบวกไม่ว่าจะเป็นอาเซียน3บวก6บวก9ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกซึ่งยังรวมไปถึงการค้าเสรีที่มีการเจรจาการค้าเพื่อเปิดมิติใหม่ๆท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับความยั่งยืนที่เกิดขึ้นคงเริ่มต้นมาจากแรงบันดาลใจจากทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาร่วมกันอยู่ในสถานที่แห่งนี้สิ่งที่สำคัญที่เราใช้ชื่อว่า Good Balance Better World เพราะเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่าเป็นเพราะว่าถ้าเราทำอะไรที่ดีจนสุดโต่งหรือทำมากซะจนเกินไปแน่นอนนะครับต้องสร้างผลกระทบให้กับผู้คนอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งนั้นเราถึงบอกว่าทำอย่างไรที่เราจะได้มีโอกาสสร้างความเข้าใจแล้วก็มองในมุมกว้างที่เห็นในภาพรวมที่การทำดีที่เราตั้งใจเอาไว้สามารถที่จะทำประโยชน์ที่ดีให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันถ้าเรามองถึงในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือที่อยู่กันในสังคมโลกใบนี้เราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเรายังมีโอกาสในการเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนกันอีกมากมายในวันนี้ผมได้ความกรุณาจากท่านอาจารย์ท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลท่านได้เคยถ่ายทอดเรื่องราวผมยังมีพี่ๆที่ได้เรียนรู้ในบริบทของหลักแนวคิดและก็วิธีการทำงานเพราะนั่นหมายถึงว่าการทำงานให้สำเร็จนั้นไม่ใช่เพียงแค่ทำงานแค่เสร็จสิ้นไปเพราะว่างานที่เสร็จไม่ได้หมายถึงว่างานสำเร็จฉะนั้นต้องมีโอกาสในการที่จะลงมือทำอย่างจริงจังแล้วได้มีโอกาสเรียนรู้เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้มีโอกาสรับฟังในหลักข้อคิดทั้งประสบการณ์ที่ยาวนานที่ท่านอาจารย์ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลจะมีโอกาสถ่ายทอดแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาในเรื่องของความยั่งยืนให้กับทั้งตัวท่านเองทั้งองค์กรของท่านแล้วก็ทั้งโลกใบนี้ของเราทุกท่านครับผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำเรียนเพื่อชวนทุกท่านได้คิดตามไปด้วยกันครับถ้าโลกใบนี้เป็นข้อตกลงระหว่างสหประชาชาติและประเทศทุกๆประเทศทั่วโลกว่าเราจะลดโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของโลกไม่เพิ่มสูงขึ้นมากซะจนเกินไปท่านเชื่อไหมครับไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงสนธิสัญญาไม่ว่าจะเป็นที่เกียวโตโปรโตคอลไม่ว่าจะเป็นที่ Paris Accord หรือว่าข้อตกลงใดๆที่จะมีในเรื่องของการประชุมของ COP 27 และจะมาถึงใน COP 28 ขออนุญาตได้กราบเรียนครับว่าถ้าสหประชาชาติคือเป็นตัวแทนของโลกทั้งใบนี้ได้พูดคุยกับรัฐบาลทุกๆรัฐบาลซึ่งเป็นสมาชิกและเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ประเทศในแต่ละประเทศหลังจากที่ตกลงกันก็คงจะต้องมีประชาชนคนในประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานแต่ท้ายที่สุดก็จะต้องกลับมาที่ปัจเจกความเป็นตัวบุคคลคนใดคนหนึ่งฉะนั้นอยากจะชวนพี่ๆครับผมยังไม่มีคำตอบท้ายที่สุดนะครับว่าถ้าเราจะกระตุ้นความคิดและทำให้คนทุกคนรู้สึกที่อยากจะมีโอกาสในการที่สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้โดยการที่ไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีๆทั้งพื้นที่สีเขียวให้เกิดขึ้นทั้งระบบนิเวศที่จำเป็นต่อโลกใบนี้ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไม่ว่าจะคิดกว้างไปขนาดไหนก็จะกลับมาในจุดที่เล็กที่สุดคือตัวตนของพวกเราเองเลยอยากจะนำเรียนกับพี่ๆผู้นำทางด้านองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมและก็ตัวแทนของภาคประชาชนทุกๆภาคส่วนถ้ามีโอกาสเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรนอกเหนือจากทั้งปลูกฝังจิตสำนึกและยังจะสามารถที่จะช่วยกันระดมพลังแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นสำหรับโลกที่สดใสของเราในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีน้องๆเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ร่วมกันอยู่กับเราแล้วก็ร่วมกันอยู่ในงานนี้ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
การพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของพวกเราใช้คำว่า sufficiency for sustainability เพราะเราเชื่อในเรื่องของความสมดุลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลอดงานในสัปดาห์นี้จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนกับท่านผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์และสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวให้กับพวกเราทุกๆคนที่ร่วมอยู่ในงานและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รวมพลังกันสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ของเราต่อไปขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณคุณถาปณะสิริวัฒนภักดีนะคะ Thank you very much to คุณถาปณะสิริวัฒนภักดี Chairman of SX 2023 Organizing Committee for the warm welcome and sharing the interestness of the SX event this year. Ladies and gentlemen, next, the time we've been waiting for, another important session of Sustainability Expo 2023. May I invite on the stage Dr. Sumet Tanti Vechakun, the Secretary General Chai Patana Foundation. ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะเพื่อเป็นการต้อนรับท่านดร. Sumet Tanti Vechakun ค่ะ Dr. Sumet will give a special remark, Sufficiency, Economy, Philosophy, and Decade of Action. เรียนคุณถาปณะสิริวัฒนภักดีในฐานะประธานอำนวยการจัดเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ1 ปีเต็มนับตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ได้รับเชิญให้ขึ้นมาทำหน้าที่เดียวกันเนี่ยนะครับจะเรียกว่าเป็น guest speaker หรือว่าเป็นผู้อภิปรายนำหรือจะเป็นข่าวนำหรืออะไรก็ได้นั้น12 เดือนที่ผ่านมาผมไม่ทราบว่าเราลืมกันหรือยังนะวันนั้นเราได้มีพันธสัญญาอะไรกันบ้างแล้วผมคิดว่าเหตุการณ์ในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะมาเตือนความจำอีกครั้งหนึ่งว่าเราสมควรจะทำอะไรเพื่อรักษาโลกใบนี้ไว้ให้เป็นโลกที่ดีกว่าอย่างที่เขียนไว้นะครับ Better World ท่านผู้มีเกียรติครับในแค่12 เดือนที่ผ่านมานั้นในแง่วิวัฒนาการของมนุษย์ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมด้วยเช่นกันนะครับเทคโนโลยีต่างๆทางด้านดิจิทัลทางด้านเมตาเวิร์สทางด้านสารพัดนึกนะครับมันก็เกิดขึ้นมาอย่างมากมายกายกองเนี่ยแต่พร้อมกับความเจริญที่พวกเราตื่นเต้นกันนะครับแล้วก็เราใช้มันกันอย่างเพลิดเพลินอย่างสนุกสนานอย่างลืมตัวซะด้วยซ้ำไปนะครับโดยเฉพาะผมคิดเหลือเกินว่าทุกครอบครัวที่มีลูกเล็กๆอยู่นั้นควรจะเจอปัญหาเดียวกันนะเด็กไม่สนใจเราแล้วนะครับเช้าจนเย็นเนี่ยอยู่หน้า iPad ของเขาเนี่ยเขาเล่นอะไรเราผู้ใหญ่เราก็ไม่สามารถจะอย่างรู้ได้เขาไม่เดินทางไปหาสู่กันแล้วครับไปหาเพื่อนไปหาอะไรเขาอยู่ซอกมุมหนึ่งต่อหน้า iPad แล้วก็คุยกันเล่นกันกับเพื่อน10 คน14 คนพร้อมๆกันเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับเราได้แต่บ่นแล้วก็ไม่รู้จะหาทางแก้อย่างไรเดี๋ยวกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับนอกจากความเจริญความก้าวหน้าอะไรต่างๆที่เกิดอย่างรวดเร็วและน่ามหัศจรรย์ใจอย่างยิ่งนั้นเดี๋ยวกลับมาดูพื้นฐานของชีวิตเราพื้นฐานของชีวิตเราก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือดินน้ำลมไฟเอาแค่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใกล้ๆตัวที่สุดผมไม่ทราบว่าเราเห็นภาพเดียวกันหรือเปล่าแม่น้ำยมกำลังท่วมทะลักเข้าตามหมู่บ้านอะไรต่างๆบอกปีนี้น้ำมากเป็นพิเศษแต่ผมเองก็ได้ติดตามสมเด็จพระชนกาธิเบศรนั้นเป็นเวลาถึง35 ปีก็ได้เห็นสิ่งนี้ไปเกิดขึ้นเป็นประจำไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่ประหลาดมหัศจรรย์หรือแปลกประหลาดอะไรเลยนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่สามารถจะหาวิธีการแก้ไข
ที่จะเอาชนะธรรมชาติได้ มองไกลไปอีกฟากโลกหนึ่งในเวลาเดียวกันเลยวันเสาร์เนี่ยน้ำท่วมนิวยอร์กครับ นิวยอร์กที่เราเคยเดินเที่ยวเล่นอะไรต่ออะไรกันนะครับ ถึงขอบประตูรถเลย ประเทศที่มีไฮเทคโนโลยีอย่างสูงนะครับ จะมีอะไรต่ออะไรนี่มากกว่าเราหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่าอะไรก็ไม่สามารถจะบริหารจัดการธรรมชาติได้ย้อนกลับไปขึ้นไปต้นปีนั้นเรามีไฟป่าที่เผาไหม้หมดนะครับตั้งแต่แคนาดาอเมริกาลงไปถึงกรีซถึงอิตาลีโปรตุเกสโดนหมดเลยมันไม่ใช่100-200 ไร่นะครับเป็นหมื่นแสนเอเคอร์เลยจะเกิดจากน้ำมือมนุษย์หรือเกิดจากธรรมชาติเองก็สุดแล้วแต่สิ่งที่น่าระทึกใจหรือน่าหวั่นวิตกอย่างยิ่งก็คือว่าปัจจัยแห่งชีวิตของเราคือดินน้ำลมไฟนั้นมันถูกทำลายไปอย่างไม่มีจุดหยุดยั้งขึ้นมาเลยนะครับในขณะที่จำนวนคนที่ต้องพึ่งพาปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงนี้มันเพิ่มขึ้นเมื่อเช้านี้เองอีกเวทีในห้องชั้นบนผมได้กล่าวเหมือนกันเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้วประชากรของประเทศไทยผมจำได้ผมอายุ14-15ประชากรก็เท่าอายุผมนะครับประมาณ17 ล้านคนครับท่านครับวันนี้ผมยังยืนอยู่ที่นี่ยังไม่ล้มหายตายจากไปเลยนะครับอายุ84 ปีประชากรวิ่งตามอายุผมเลยนะครับวันนี้70 ล้านคนครับจาก17 ล้านมา70 ล้านครับในพื้นที่ที่มันเท่าเดิมเลยนะครับประเทศไทยมันได้กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นเมื่อไหร่และท่านครับมันขนาดเท่าเดิมเท่านั้นเองแต่ภายในบ้านของเรานั้นมันสิ้นซากไปหมดนะครับปิงวางยมน่านถูกทำลายไปหมดต้นน้ำลำธารมันเกลี้ยงไปหมดเขาหัวโล้นเต็มไปหมดเลยทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกเป็นทรัพย์สินที่จะรักษาชีวิตเราให้ดำรงอยู่นั้นดูในสภาพอย่างไรท่านก็เห็นแล้วนะครับทุกคนแย่งกันกินแย่งกันใช้คำว่า American Greed ที่ในเทเลวิชันของอเมริกันเองได้แสดงออกมานั้นในคำว่า Greed นี่มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับพระพุทธเจ้าได้สอนหลักพุทธของเรากิเลสและตัณหานั้นมันครองโลกอยู่นะครับพวกเราก็ถูกหลงโลกอย่างไม่บรรยะบรรยังมนุษย์ผู้สร้างและผู้ทำลายเราคงจะได้ยินคำนี้แล้วเนี่ยก็สิ่งที่น่าประหลาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านการใช้ของมนุษย์ไปเนี่ยไม่ว่าจะสิ่งดีวิเศษแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามนุษย์ไปใช้แล้วมันออกมาเป็นขยะเป็นมลพิษเป็นของเสียหมดเลยครับไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นน้ำที่เราดื่มอยู่อากาศที่เราหายใจข้าวที่เรากินเมื่อสักครู่นี้อีกสักพักชั่วครู่ชั่วยามมันก็กลายเป็นของเสียหมดและของเสียก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับที่เราบอกน้ำท่วมเอาใกล้ๆตัวกันแล้วกันไม่ต้องไปดูถึงนิวยอร์กอะไรนะครับน้ำท่วมที่ไกลๆสุโขทัยเวลานี้ท่วมอยู่เมื่อกี้คุยกับเพื่อนๆร่วมงานกันเอาละความทุกข์ก็เกิดขึ้นในขณะนี้คือน้ำท่วมแต่เมื่อน้ำลดแล้วมันเหลืออะไรให้เราไหมวันนี้ถึงได้เข้าใจคำว่าขาดทุนคือกำไรหรือขาดทุนทำให้มันเกิดกำไรได้อย่างไรวันนี้เราก็มุ่งหน้าที่จะระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดพยายามที่สูบทิ้งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้และอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านั้นเราก็จะได้มีสื่อมวลชนได้ประกาศอีกว่าเข้าภาวะ
ความแห้งแล้งแล้วครับฝนแล้งแล้วในขณะที่น้ำท่วมหยกๆระยะห่างกันไม่ถึง10 วันเราผ่านพ้นจากน้ำท่วมมาเป็นฝนแล้งมันหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราบริหารจัดการกันจริงจังหรือเปล่าระหว่างปีหนึ่งนี่ถ้าเราเรสปัญหาขึ้นมาแสวงหาโซลูชันต่างๆขึ้นมาหาทางออกขึ้นมาและการปฏิบัติลงมือจริงๆนั้นมันพอเพียงไหมมันถูกต้องไหมไอ้สิ่งนี้แหละครับก็ต้องขอฝากพวกเราทุกคนนะครับมันไม่ใช่ภารกิจของคนไทยคนเดียวคนไหนมนุษย์อยู่ทุกมุมโลกเจอปัญหาเดียวกันหมดลักษณะเดียวกันหมดนะครับวันนี้เราคงจะเข้าใจคำว่าครองแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวแล้วพระองค์ท่านก็ไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปปกครองกันแล้วครับได้แค่ครองเท่านั้นเองครองเหมือนเราครองชีวิตคู่เหมือนครองชีวิตครอบครัวของเราเหมือนเวลาเราบวชเราครองศีล227 ข้อไม่ต้องมีใครบังคับไม่ต้องมีใครเฝ้าดูมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกอย่างที่คุณหนุ่มบอกเมื่อกี้เนี่ยถ้าคนเราไม่มีจิตสำนึกมันไม่ผ่านไปสู่การกระทำได้มันก็ต้องเริ่มจากเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ท่านสอนหมดแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ก็พูดไปรอบหนึ่งแล้วอ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรที่ทรงสอนเกือบหมดทั้งสิ้นเลยเราทำตามกันไหมที่บอกเราจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทเดินตามไปไหนรู้ไหมท่านเสด็จไปไหนรู้หรือเปล่าแล้วเราจะทำยังไงเคยถามตัวเองไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่าพระองค์ท่านสอนท่านแนะท่านอะไรหมดแล้ววันนี้มอบให้ผมพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็สื่อกันไปต่างๆนานานะครับแล้วก็ไม่ได้ลงถึงแก่นจริงๆแต่ไลฟ์รู้สึกเขาเตรียมไว้ก็หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับหลายคนมาพูดเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นว่าเล่นแต่ว่าขอคำ definition แล้วกันครับถัดไปหรือไงหรือก่อนหน้านี้ช่วยออกมาด้วยผมถามว่าที่พูดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเคยเห็นคำจำกัดความพระราชทานไหมปรากฏว่าน่าประหลาดครับหรือแม้คนในห้องนี้ก็ตามลองถามตัวเองสิครับเมื่อท่านพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นท่านเคยเห็นคำจำกัดความว่ามีทั้งหมด13 บรรทัดครับขอให้เลื่อนลงดูสิครับครับ13 บรรทัดครับนี่แหละครับเป็นทางการเลยพระราชทานมาท่านทั้งหลายครับ2542นะครับ20 กว่าปีมาแล้วนะครับไม่ใช่เมื่อวานนี้เรายังไม่ทันเห็น20 กว่าปีมาแล้วนะครับแล้วลองอ่านดูสิครับวันนี้เลยอุตส่าห์ขีดเป็นสีแดงไว้อะท่านเตือนเราหมดแล้วเราไม่อ่านให้ทะลุจริงๆโควิดท่านเตือนหมดคำแรกท่านเตือนอะไรครับท่านก็สัญญาเป็นหลักปรัชญาแล้วไม่ต้องไปยกล่องผักโลกเผือกอะไรหรอกหลักความคิดธรรมะข้อแรกจะบอกให้ทันโลกาภิวัตน์นะให้รู้เท่าทันนะศัตรูสำคัญมันก็ไม่ใช่ศัตรูนะครับมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่มีอันตรายที่สุดของเรานั้นคือความที่มนุษย์จะต้องเผชิญคือความเปลี่ยนแปลงครับประโยคแรกพระองค์ท่านใช้คำว่าให้รู้เท่าทันโลกาภิวัตน์เพราะโลกเปลี่ยนนี่ไม่ใช่โลกาภิวัตน์เราจะไปตามทุกอย่างนะครับมันเปลี่ยนทั้งดีและทั้งเลวนะครับอะไรดีเราก็คงจะตามได้อะไรเลวนี่เราก็ต้องหนีเราก็ต้องทำลายทิ้งไปไม่จะตามไปเชื่อทุกอย่างเตือนครั้งที่1ครับถัดมาอีก2 บรรทัดเท่านั้นเองเตือนครั้งที่2ครับคราวนี้ตรงไปตรงมาเลยระวังนะเรากำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกพระองค์ท่านก็แนะว่าทำตัวยังไงอะไรต่ออะไรยังไงและก่อนจะสิ้นประโยค
ที่พระองค์ท่านเตือนไว้ทั้งหมด13บรรทัดนั้นเตือนครั้งสุดท้ายครับคราวนี้เตือนเต็มรูปแบบเลยการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงทุกรอบด้านหมดเลยนะครับทั้งสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมอะไรต่ออะไรต่างๆให้เราเตรียมตัวไว้แล้ววันนี้เป็นไงครับวันดีคืนดิดมีไวรัสอะไรก็ไม่รู้ที่หมอบอก19นะครับขึ้นมาคุณหมอคงมึนเหมือนกันมันตัวอะไรก็ไม่รู้วัคซีนคืออะไรก็ยังหาไม่เจอแมสสั่งจะใส่หน้ายังหน้ากากกรองยังไม่มีนะครับเราไม่มีความพร้อมที่จะเผชิญความเปลี่ยนแปลงอันนั้นเลยแต่คนไทยก็น่าเก่งนะครับต้องชมเชยระยะเวลารวดเร็วเลยนะครับสามารถปรับมันได้สามารถรับมือมันได้แล้วก็รับมือได้อย่างดีเสียด้วยนะครับบางประเทศรับมือไม่ไหวก็บางพินาศไปท่านก็ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการอย่างแน่นอนที่สุดเลยประการที่หนึ่งนั้นถ้าเราจะชนะความเปลี่ยนแปลงนั้นคือเราต้องเปลี่ยนไปก่อนการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นครับถ้าใครสามารถไปสร้างความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างทันเหตุการณ์และรอชนะเดินไปก่อนย่างก้าวหนึ่งนั้นคนนั้นชนะครับเราจะตามความเปลี่ยนแปลงได้เราแค่เสมอตัวครับหากเราไม่สามารถจะติดตามความเปลี่ยนแปลงนั้นได้มีอีกคำหนึ่งรอเราอยู่ครับคือคำว่า disruption เป็นของอัตโนมัติเลยครับเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลักการท่านมีอะไรครับขอย้อนกลับไปที่2-3ห่วงอะไรนั่นนะครับโอเคครับท่านสอนธรรมะง่ายๆไว้3คำนะคุณจะทำธุรกิจคุณจะทำงานอะไรแม้กระทั่งคนเกษียณอย่างผมซึ่งตามหลักการแล้วมันไม่ควรจะทำอะไรนอกจากพยายามประคองชีวิตตัวให้รอดไปในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับก็ใช้ได้หมดแล้วครับคำธรรมะข้อแรกให้คิดนะครับอย่าเพิ่งไปเอาจอบไปยกล่องยกเลิกนะครับท่านไม่ไหวแล้วครับนะครับเดี๋ยวจะตายคาล่องหนึ่งท่านบอกว่าพอประมาณมินี้แปลก็ผมไม่ค่อยพอใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่ moderation มันไม่ใช่ moderation หรอกครับมันประมาณแก่ตนเองแหละครับทำอะไรอย่าให้มันเกินตัวหมายความว่าต้องตรวจสอบทุนของตัวเราเองก่อนทุนกายภาพทุนทรัพย์ทุนปัญญาทุนทุกอย่างไม่ต้องดูก่อนเหมือนทำ feasibility study หรืออะไรทำนองนั้นแหละครับต้องประเมินตลาดต้องประเมินตัวเองก่อนครับหรือไม่ก็ต้องทำ self assessment ก่อนครับแต่ละคนไม่เท่ากันครับนะครับพอประมาณของคุณหนุ่มอาจจะอยู่ระดับหนึ่งพอประมาณของผมอาจจะอยู่อีกระดับหนึ่งพอประมาณของอีกคนอาจจะอยู่แต่ละคนมีขีดทุนของตัวเองไม่จำเป็นต้องอยู่เท่ากันในระดับประเทศก็เหมือนกันทำอะไรเกินทุนเมื่อไหร่ทำอะไรเกินแรงแล้วเมื่อไหร่อันตรายเกิดขึ้นเลยนะครับความสมดุลมันจะไม่มาแล้วหลังจากรู้ทุนแล้วประเมินเรียบร้อยแล้วทำ assessment เสร็จแล้วท่านใช้คำว่าให้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่นี้แต่ใช้คำว่าreasonableness นะครับความมีเหตุผลความมีเหตุผลมันก็ต้องคิดจากสติและปัญญาแล้วมันตบท้ายด้วยเหตุผลทั้งสิ้นนะครับไม่งั้นอะไรจะนำเราทำคำแทนครับก็อย่าให้คำเมื่อกี้เนี่ยต่างประเทศก็ใช้ greed กิเลสและตัณหามันจะนำเราเหมือนอย่างเป็นทุกวันนี้อะไรดีก็เห็นแล้วแล้วเสร็จแล้วขายไม่ออกนะครับคือปัญญามันจะหายไปเลยความกระหายตัณหามันมาเข้าแทนที่เหมือนกับเราครองโลกอยู่ขณะนี้นะครับพระพุทธเจ้าก็สู้มา 2,566 ปีแล้วก็ยังไม่ชนะได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าบอกมีภูมิคุ้มกันแต่ใช้คำสมัยใหม่หน่อยคือบริหารริสให้ดีครับทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแล้วมีความเสี่ยงทุกจังหวะจากคนของชีวิตด้วยต้อง take precaution อย่างมากๆในการเดินระแวดระวังอย่าประมาทพระพุทธเจ้าสอนคำสุดท้ายไว้คือชาวพุทธทั้งหลายตั้งอยู่ในความ
ไม่ประมาทนะแล้วรอบรู้รอบคอบระมัดระวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้นก็คือว่าอย่าไปปฏิเสธโลกเราต้องตามโลกให้ทันการต้นโลกให้ทันนั้นคุณต้องตามข่าวสารให้ทันด้วยนะครับต้องรอบรู้รอบคอบระมัดระวังและอันที่3ถัดไปคือเรื่องคุณธรรมอย่าโกงครับผมแปลภาษาชาวบ้านง่ายๆกันดีกว่า35 ปีที่ได้มีโอกาสได้เดินตามศึกษาเรียนรู้จากพระองค์ผมไม่ได้ถวายงานอะไรนะครับไม่มีปัญญาไปถวายนั่นหรอกได้แต่เรียนรู้แล้วสิ่งที่ผมพูดนี้ผมก็ไม่ได้คิดเองไม่ได้เกิดจากสติปัญญาผมหรอกคือผมรับมายังไงนะครับผมก็ถ่ายทอดต่อให้พวกท่านทั้งหลายเท่านั้นเองเดินตามอยู่35 ปีนี้สำหรับเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันหรืออะไรก็ได้เรื่องคุณธรรมเนี่ยผมไม่เคยเห็นพระองค์ท่านจะมีอารมณ์เท่ากับวันนั้นเลยนะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนั้นทรงออกมาแช่งเลยนะครับจำได้ไหมครับใครทุจริตแม้นิดเดียวขอให้มีอันเป็นไปแล้วทรงรู้พระองค์นะครับพูดอย่างนี้หยาบคายนะแต่ก็ต้องพูดและสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือพระองค์ต้องตั้งความหวังไว้ครับเตือนความจำพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งว่ารับสั่งรุนแรงวันนั้นเกี่ยวกับเรื่องทุจริตถึงขนาดแช่งนั้นในปี 2546 ครับพระองค์ท่านตั้งความหมายไว้อีก10 ปีการทุจริตคอร์รัปชันก็จะเบาบางลงแล้วก็ควบคุมได้ประเทศเราก็จะประสบความผาสุกความเจริญท่านครับ46 10 ปีคือ56นะครับปีนี้66นะครับไม่ใช่10 ปีนะครับมัน20 ปีนะครับสถานการณ์ทุจริตคอร์รัปชันดีขึ้นไหมครับผมก็ทิ้งไว้แค่นี้นะครับเพราะผมไม่มีภาระที่จะตอบเพราะฉะนั้นในสิ่งนี้นะครับได้ทรงระบุไว้ใน Sufficiency Economy ซึ่งเป็นเรื่องแปลกแม้ก็ต้องทางต่างประเทศก็กำหนดไว้ 4G Corporate Governance อะไรต่ออะไรก็เน้นเรื่องคุณธรรมเหมือนกันนะครับตอนผมอยู่บอร์ดโพลิเมนไทยก็เป็นประธานทางด้านจริยธรรมนี่เราก็เล่นกันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงจังเป็นเรื่องซีเรียสนะครับไม่ใช่มุ่งจะ profit เอากำไรอะไรต่ออะไรอย่างเดียวท่านทั้งหลายครับพระองค์ท่านก็สอนง่ายๆไม่ว่าจะทำอะไรนั้นขอให้ผ่านขั้นตอนความคิดต่างๆเหล่านี้นะแค่คิดซะก่อนประเมินซะก่อนดูทุนซะก่อนนะครับแต่ละประเทศมีทุนไม่เหมือนกันและไม่ต้องเดินตามแนวเดียวกันนะครับทุนใครอยู่ตรงไหนก็ทำอย่างนั้นแหละใช้เหตุผลอย่าโลภนะครับแล้วก็ป้องกันความพินาศอยู่ตลอดเวลาเพราะมันมีเหวดักกับดักอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ผลสุดท้าย3 คำที่ได้อาจจะตรงกับคำว่า sustainability ก็ได้นะครับคือความสมดุลมั่นคงยั่งยืนครับและอันที่จริงแล้ววันแรกที่เสด็จคือครองราชย์พระองค์ท่านไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ70 ปีของการครองราชย์นั้นแนวปรัชญาที่พระองค์ทรงตั้งไว้เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมพระองค์ท่านจะดูแลแผ่นดินไม่ใช่ด้วยอำนาจเพราะไม่มีแล้วดูแลด้วยความรักความเมตตาและอีกคำสำคัญยิ่งรับผิดชอบในฐานะประมุขประเทศทรงมีความรับผิดชอบต่อแผ่นดินและโดยธรรมะคือโดย good governance ไม่จำเป็นจะต้องเอาคำ good governance มาช่วยหรอกครับเราแปลว่าธรรมาภิบาลธรรมะใกล้ๆแล้วส่งแปลให้ฟังด้วยต้องดีและถูกต้องพร้อมๆกันเลยถูกกฎหมายบางทีก็ไม่ได้ดีนะครับดีบางทีก็ไม่ถูกกฎหมายต้องดีและถูกต้องถึงจะเรียกว่าธรรมะได้และเหนือสิ่งใด sustainability นั้นเรามนุษย์ก็อดคิดถึงผลประโยชน์ไม่ได้นะครับ profit เรื่องเงินเรื่องทองนั้นมันก็จะต้องมีอยู่เป็นประจำทำกำไรขาดทุนอะไรต่ออะไรต่างๆก็อยู่ในความคิดของมนุษย์อยู่ตลอดแต่พระองค์ท่านใช้คำเหนือไปกว่านั้นอีกเพื่ออะไรครับไม่ใช่เพื่อความร่ำรวยไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งเพื่อประโยชน์สุขเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรก็แล้วแต่ธีมของ sustainability ผมคิดว่าต้องยึดคำว่าประโยชน์ที่เป็นหลัก
เพราะถ้าเราเอายึดความร่ำรวยเอาดูความมั่งคั่งเราจะทำลายทันทีเลยสิ่งที่เกิดความร่ำรวยนั้นเกิดประโยชน์ไหมแล้วเปิดประโยชน์มันจะเจเนเรตไปสู่ความสุขทุกบาททุกสตางค์จะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยนะครับสำคัญว่าเราใช้อย่างไงเราใช้เงินซึ่งเป็นสติสมมุตินั้นอย่างไรถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ย่อมเกิดความสุขอย่างแน่นอนที่สุดถ้าหากคนทั้งโลกนี้คิดอย่างนี้นะครับหยุดกระหายกลับมาดูไม่ใช่ better world แล้วนะครับจะทำให้ world นี้ survive ยังไงนะครับในยุคเราจะได้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งไปได้และภารกิจของเราผมจะจบตรงนี้ว่าภารกิจของเราสำคัญจะต้องรักษาโลกใบนี้นะครับส่งต่อให้ลูกเราด้วยสำหรับ next generation ทุกคำเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงถ้าเรา abuse โลกใช้จนหมดในวันนี้เขาจะเหลืออะไรครับแล้วไม่ใช่เขานะครับลูกเรานะครับเขาจะเหลืออะไรให้เขาเวลานี้แม่น้ำทุกสายเน่าเหม็นหมดแล้วแม่น้ำบ้านผมเองนี่เคยเป็นน้ำเสวยนะครับแม่น้ำเพชรบุรีนี่เคยใสสะอาดผมใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเนี่ยเวลากลับบ้านวันนี้ไปยืนดูแล้วก็ไม่กล้าลงไปแล้วครับเอาขาแย่ไปในน้ำผมยังไม่กล้าแย่เลยเราจะทำยังไงครับก็ start action today and now เราจอยแฮนส์ด้วยกันด้วยนะครับก็ดีใจว่าผู้คนมาร่วมนี้มากมายก่ายกองแต่เมื่อเราเข้าใจแล้วขอความกรุณาไปคำที่สองด้วยนะครับพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเมื่อเข้าใจแล้วว่าเหตุมันอยู่ตรงไหนสาเหตุมันเป็นอย่างไรวิธีการแก้ไขอย่างไรไปถึงคำที่สองคือเข้าถึงการปฏิบัติการกระทำผมหวังว่าการประชุมคราวหน้าอีก1 ปีข้างหน้าทุกคนจะมารายงานให้ฟังว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างเพื่อให้โลกนี้มัน better world อย่างที่เราหวังไว้มันเกิดขึ้นอย่างไรความหวังเราจะได้มีลูกหลานที่เรามานั่งฟังอยู่ด้วยนี่เขาจะยิ้มได้และเห็นแสงสว่างในชีวิตเขาด้วยครับขอบคุณมากครับกับขอบพระคุณท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลเป็นอย่างสูงนะคะท่านก็ได้ขึ้นมาบรรยายได้ให้ข้อคิดอันเป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจสำหรับพวกเราทั้งหมดนะคะเศรษฐกิจพอเพียงจะนำพาเราไปสู่ความยั่งยืนอย่างแท้จริงและอย่างที่ท่านได้เรียนให้ทราบนะคะว่าเราจำเป็นจะต้องลงมือกันตั้งแต่วันนี้ take action starting from today so thank you very much once again to Dr. Sumet Tanti Wechakun the Secretary General Chai Patana Foundation it was a very inspiring speech raising awareness and inspiring sustainability for everyone and as he had mentioned from his speech that the sufficient economy that will lead to sustainability can be successful with these important factors. Self-immunity, that we are all ready for all the changes in an effective way. Moderation in order to build sustainability. Reasonableness in every aspect of living. And of course, moral conditions and good governance. And just like our Sustainable Expo, throughout the past 4 years, our annual Sustainability Expo aims to build public awareness on sustainable development with the core theme of sufficiency for sustainability, a concept inspired by sufficiency economy philosophy of the late King Rama IX. It is obvious that the sustainability can start at a very small part, ourselves, before passing it on to the surrounding society in the corporate sector. And of this is the heart of the sufficiency, sustainability for the world event, and the concept to drive sustainability, good balance, and better world. Sustainability Expo 2023 is set to be a significant event promoting sustainability and eco-consciousness with a substantial increase in participating with a broad range of activity and collaboratives that aim achieving in good balance and better world.
And now, ladies and gentlemen, we will meet individuals who are role models of sustainability through a variety of perspectives and experiences in the form of panel discussion, Sustainable World for All. So please give a warm welcome to Gita Sabraval, United Nations Resident Coordinator in Thailand. Mataya Kipa, Maori cultural expert. Nikki Clara, disability womanpreneur, founder of Berdaya Bareng. And also please welcome Mr. Sudichai Yun to be the moderator for this session. เรียนเชิญคุณสุดิชัยยุนด้วยค่ะ คุณสุดิชัยคะ the stage is yours. Good afternoon. I hope you can hear me back there. Hi, Nikki? Yes. Gita? Mataya? Mataya. I'll start with you because you're the most interesting guy on the stage. We're talking about sustainability today. And I think all of you are interested in whether it's succeeding or not. And what else should be done. From your viewpoint, Mataya, what is still unfulfilled in that sense, especially for people in general, not the UN in particular, not at the national level, but at the people's level? Greetings. Thank you very much for that question. Before I answer that question, I'd just like to take a moment to acknowledge the powers that be that led to me being invited to such an auspicious occasion. Kun Tapana, thank you very much. Ladies and gentlemen, my name is Mataya Kepa. I'm from Aotearoa, New Zealand, the South Pacific Ocean. Me and my people, we speak of sustainability from a term presented behind me called kaitiakitanga. Now, kaitiakitanga is about stewardship, custodianship, guardianship. So in essence, we inherit the world from our ancestors and we borrow it from our grandchildren. It's our responsibility to keep the world in a better place than how the world was presented to us when we were born. That's our job, is to keep it in a better place, to practice sustainability to a level of understanding that my people know it. The people of the centre of the North Island, Ngāti Apa, they live by a saying, e rere kau mai te awa nui, mai te kāhui maunga ki Tangaroa, ko au te awa ko te awa ko au. The river flows from the mountains to the sea. I am the river and the river is me. From a Māori perspective, we are one and the same with our environment. We believe our environment to be us. We believe the trees, the birds to be our elder siblings. So when we take care of the earth, we are taking care of ourselves, we are taking care of our family. Outside of that, the people of Tūhoi would say, ko te urewera, ko te urewera, ko au te urewera, being the forest in the Tūhoi district. They are the forest and the forest is them. So when it comes to our understanding of sustainability, this is how we see the world. We are one, we are part and parcel of the world. There's no ego-logical in the Māori framework. And to further that, we've found ways of having to sustain our lakes. We are the lake people of Te Arawa. We have created mats to keep the invasive weeds at bay. We have created indigenous cures and remedies to some of the challenges that we face with regards to sustainability. And by all means, because this is part and parcel of the resurgence of my people, this is just the beginning of how we practice sustainability. Underneath them for our native plants to come up through. What are some of the challenges you meet? Because this is not easy to maintain or to sustain.
Some of the challenges, one is to have the appropriate psyche. Having the appropriate psyche from a Māori worldview, as I said earlier, you are not at the top of the pyramid and things behave as your ego would like for it to behave. Some of the issues are being of a colonised thinking where you think that your indigenous way will not work. Yeah. So it's about instilling faith into your people. It's about telling them that what you knew. Why? Because you've been here longer than the coloniser has been here. Right. You understand where the wetland should be and the building should not be built there. So that's a challenge in itself, is to empower the indigenous people in knowing that they have the cure to save the world. How do you empower them? One, to learn the Māori language and Māori culture might be a great start. Yeah. But I think it's reliant upon our education system. I think our Minister of Education can do a whole lot more with regards to infusing te reo Māori, tikanga Māori and the Māori worldview into the national curriculum. I think giving people an understanding of how polluted the world actually is without sugarcoating anything. And it's about heightening the awareness of what we do in our homes can help tremendously with how the world operates. I think that's enough questions for me. You can pass it to these two now. No, I have to finish with you first. I heard about you. Because I need to get the story right, and then we can go on there. Nikki, do you have any comment? And in comparison with your experience, do you see his task easier or more difficult than yours? Okay, thank you so much. Before I answer your questions, this is my first time I coming and become a speech in a big panelist in here. So I'm really proud. This must be one of the biggest audiences you have met. Indeed, indeed, you know. For me too, because I can't see from one end to the other. Yeah, so I'm a little bit nervous. Yeah. So before that, let me introduce myself. My name is Nikki Clara, and I'm coming from Indonesia. Yeah. And I'm concerned about the empowering women and people with disability in our country. So related about your questions and how related about the sustainability itself. You know that sustainability is talking about the economic growth, environmental care, and also the social welfare. But sometimes we forget about how the sustainability is include no one left behind. And it's included about the people with disability itself. Yeah. So in our country, people with disability, it's around 8.7%. It's quite big. Yeah. Indonesia is a big country, 250 million. And 8.3 million out of 250 million. Yes, that's a lot. That's a lot. And talking which one is harder than another one, I believe there is nothing forcing you that this one is harder than another one. Because talking about sustainability, we're not talking about the program that we need to do. We're talking about the system, the collaborations, how to tackle the situation. Because talking about sustainability, it's back to the people itself. The answer how to tackle the sustainability itself is back to ourselves. Because how to handle this, all of us must be concerned. All of us must be a part of it. All of us must be really understanding how the situation is not become only the minority community problems. Yeah. It's about the priority problems. It's about our problems. So let's not talking about this one is harder, that one is not harder. But let's talk about how these problems related about sustainability become a priority problems that we need to tackle. We need to handle it. You're talking about prioritizing Yes. at the national level or at the social level or at the community level? Talking about that, which one is handled first, I want to say that how to handle the sustainability itself. It's related about the people. So in my situations, every solutions coming from the people itself. How we understanding about the people itself. Like in my situations, how to handle the marginal community, how to handle the women, how to handle the people with disability. We talk to them because sometimes we forgot the roots of the people. Yes. Because the answers of the solutions
sometimes it's not coming from the sky, it's coming down. It comes from us. It doesn't come from the top. Yes. It has sometimes it's come from the bottom. Yes. So when we're talking about the solution itself, we need to back to our roots, talking to the people, more understanding about the earth, more understanding about the community itself. So when we're talking about the solutions, when we're talking about the marginal communities sustainably, how to make it sustain, sometimes coming from them, understanding them, trying to what we can cover them, what we can come back, we give back to them. So maybe that's the answer for that. How do you then coordinate with the government level? Do you need any government support? Yeah, that's the big point. So that is the most difficult. So when we're talking about sustain, how to make, I believe this the people coming from here comes from diverse backgrounds. And what we do in our community, we always coming with the pentahelix collaborations. So how to make sustain, the community sustains, it's not because of the governments. It's because we collaborate with the pentahelix. We talking about the academy, we're talking about the media. We are asking for the people to join our movement. We're raising the awareness, included all the community, outside the community, to more understanding about how these problems must be concerned. Not talking about the minority community, but talking about the priority community. Because all of us must be taken concern of this. So it's not only the government situation. It's not only the government problems. It's the priority problems. So that's the reason pentahelix collaboration must be made. Not only about the community, but also the academy, and also the media, and also the people, the citizen. Because talking about sustainability is citizens' problems. It's not longer about the environmental itself. It's also talking about the economic growth and also the social welfare. Right, Yes. right. Yita, looking from the UN point of view, and you see that these two personalities are really involved in the day-to-day work on sustainability. Looking from the UN viewpoint, how do you relate to the common people like the two? You have these high noble goals up there, and you have the real people in the real action level. How do you get them together? So we need to bridge this gap, isn't it? Yeah. We need to, addressing sustainability would mean adopting a whole of government approach and a whole of society approach. It's only when we bring governments and communities together are we going to actually accelerate SDGs. And I wanted to add another quick element to this. As the UN resident coordinator, what do I do for sustainability? I bring the UN system together to actually support, offer high quality policy and technical assistance to support the government to accelerate sustainability or sustainable development goals. That's what we do, right? We recently had the Prime Minister in New York speaking at the General Assembly. Yes, yes. And if you hear what he said, he set out the roadmap for accelerating sustainability or sustainable development goals. And there were three broad commitments that he set out in support of sustainability. The first that he spoke to... You mean the Thai Prime Minister? Yes, I mean the Thai... He's very new. He's only 1 month old or something in government That's right. house. And I suspect that the speech was written by somebody that he read. So I want you to be sure that he really is committing Thailand to that goal, or those goals. As the head of state, what he says at the General Assembly to member states is a commitment, is basically the state's Officially, commitment, yes. official commitment. But when the cabinet meets, I mean not only in Thailand, but in New Zealand, in Jakarta, a lot of cabinet members still don't understand what sustainability means. And how do the UN solve that problem?
The UN supports the government to scale up its policies in this country in the context of the biocircular green model. That is what we support. We provide technical advice, high quality policy support to accelerating government's policies in support of sustainability. And I wanted to go back to the commitments because these commitments are important. They are a reflection of state policy, right? And it relates to the two speakers here. If you look at the three commitments, the first commitment that he spoke to was this whole concept of leaving no one behind, talking of boosting jobs and elevating poverty reduction, right? I mean, this is about leaving no one behind, exactly the work that you do. The second commitment was about promoting and protecting human rights and taking it from the perspective of health, right to health, and enhancing universal health coverage, which is core. And I know in Indonesia, the government is doing exactly the same, advancing universal health coverage for the population. And I think you've reached close to 90% of the population. And this country, it's close to over 95%, if not. And the third thing that he said was about ambitious climate goals. He spoke about enhancing forest coverage, reducing emissions. He spoke about transforming agricultural practices to reduce emissions, and finally about green financing, which is extremely critical because you need financing to go alongside policies and commitments that the government makes and the private sector steps in to help accelerate the policy and the roadmap that has been defined and set out by the government. Matya, do you believe what your government says? What my government says? Well, funny you About ask. sustainability in particular. Funny you ask, because over the next 2 weeks, those who have enrolled to vote have the opportunity to vote in a new government. And that window opened today. Do I have faith in who will potentially be the New Zealand government? No. No. No, I don't, to answer quite bluntly. The policies that the New Zealand parties have been promoting over the past 2 months, there are some parties who aren't forthcoming or empathetic towards people change for climate change. There are some parties who would rather heighten the capital graph of having dairy farming still an important part of the New Zealand fabric, which I don't agree with. There's a party by the name of the Māori Party who are forthcoming of things environmental. And in my presentation again, there's an aspect in there that speaks to community-led initiatives. We speak of the upper tier of the UN, of the government, but if the initiatives aren't propelled by the people at the grassroots level, they will only know theory and not practice. So when we speak of community-led initiatives, originally I had Māori-led initiatives, but I think the initiatives have to be beyond the Māori creed and beyond the Māori ethnicity. This is a role that every New Zealander, every citizen of the world has to participate in. And what I say next, but government supported. Now the UN is high on ethical progress. Unfortunately, not everyone holds the same level of ethics when it comes to protecting our environment. The gold clams never successfully eradicated elsewhere. The gold clams is very invasive with regards to taonga Māori or Māori treasures. And those are the natural species of our waterways. The gold clam has made its way to New Zealand through the portal of the Waikato River. Now the Waikato River has major effect because that's the third largest river in New Zealand. That's going to filter into other waterways. And to have an invasive pest like that come into our psyche is going to disrupt our understanding of self
For the Waikato people, the Waikato River is just as important as any other human being from that creed or from that ethnicity group. So this is going to affect our people, our understanding of self, our identity, and how we practice sustainability for particularly the people of Waikato. And what would you like to tell Gita about the UN and the community-led initiatives in New Zealand for the Maoris? Yeah, well, the Maori people are famous for a war dance called a haka. So if the people from the UN want to join with the Maori to do a haka to who's going to be the emerging government, then by all means, you're more than happy to join me. But I think it's about creating a movement where people are more aware of what's happening. People know what's happening. People know that what we can do now is going to be monumental in how we keep the world or make the world a better place. And I think with all our powers combined, I think we can make great change. But we have to understand that we can't do this on our own. And I'm going to come to the party, and I just hope that every other person in this world who feels that this is a crisis that we need to remedy, they all also come on board. Yeah, Gita, any reaction from you? I completely agree with what he says. I mean, what he is speaking of is bringing all actors together. It's about this unity of purpose and solidarity of action is what he speaks to. And that is exactly what we want more of. And do you think it's working? Do you think there's more need to be done? Given the scale of the challenge, definitely more needs to be done. It goes without saying. But we are seeing several successes, not just in this country, but across countries. And there are two examples that I want to speak to if you give me a minute. The first example that I want to speak to, or the lesson that I'm picking out, that I'm drawing out, is when you create incentives, economic incentives through carbon markets, we can get rural communities scaling up waste segregation at scale. We've seen this in this country. We've seen close to 14 million rural households segregating waste, which is then translating into carbon credits. How is that happening? That's action at the ground, right? Together with governments coming together and civil society. It's when this unity of purpose allows for scale. The second example that I want to speak to is that from the private sector. What we are learning is when you introduce best available technologies in industry, we are seeing private sector scale it up at their own accord. We see it in the aluminum industry here. We see it with the steel industry. We see it with the lead industry. We are learning this even across other countries. The private sector is very quick to scale up because it helps reduce emissions, firstly. Secondly, it impacts bottom lines positively. This is the scale at which we need more, that we need to work at. You know, we need to work across nations to actually make a difference. Nikki, at your level and in relation to the UN, you think you need the UN to be more active? Okay. Yes. In your projects? Yeah. It's, you know, like, that's what Gita said before, like, UN have several goals, especially about the human rights related about sustainability and also included people with disability in there. So in our Indonesia also be a country who agree with that and really concerned about how we included marginal community, especially women and people with disability for that. And how UN really related about this situation, I think UN most of the time forces to our community to more understanding, like to achieving what can community do by itself. I agree with Gita that not only community led the initiative, but we need
government supports. And not always government support, but also the private sector support. Yes, so that's what I always talking about the first time, like the pentahelix collaboration must be included in every aspect. Talking about sustainably, how to make a community sustain, how to make one initiative sustain. The pentahelix collaboration must be included in every aspect. In every, talking about the environmental, talking about the economic growth, talking about the social welfare. The UN must be present to make sure all of the programs, all of the system to be reorganized, to be organized in a one track, one goals. So to achieve what we talk about, the sustainability itself. But the UN cannot go into your country and get all these sectors together. You need to do it yourself. Yeah. The UN may help with the technical side, support, but eventually the local coordination will have to be done by some people. Who does that job? Okay, last night I discussed with my partner also attending to here, like UN is like the one who give like understanding about the goals. Government trying to accept that and then trying to prove it in our country, right? Yes. So what next? The first questions, like I asking to my partner, what next? The first time I trying to solve this thing is 2017. The hardest things in citizen is the raising awareness about itself, about the situation of sustainability, about the situation about empowering people with disability, women. Raising awareness among what? Government officials, private sector? The citizen itself. Citizens yes, themselves. Citizen itself. Like also the community itself. Like the community must really understanding what kind of initiative that we need to do. What the important things to do this initiative? That's the hardest things I believe when we're trying to community-led the initiative. Sure. Trying to gather the community to more understanding we need to do this initiative. So that's the hardest thing, like is in what I'm doing, trying to gather women and people with disability to be empowered, not always related about the charity base, but moving to human rights base is quite really hard. And what next when we're not talking about the social welfare, how the people with disability and marginal community be a part of the environmental care is another thing. So what I want to talk is the raising awareness in citizens. It's quite really hard. UN already giving the goals. Government already understanding, like want to give a support. But if there is no people like me, 1,000 people in here, more understanding about what we need to do the next, we cannot achieve the sustainability words. Because what I want to say, like the small step, like what we're doing day by day is the most important thing. Like like the last night I talked to a partner, like as a people sometimes we feel too greedy, but how we feel enough, that's the hardest thing to do. It is, Like when we met the community, like the marginal community, while when we try to moving their paradigm shifting from charity to human rights, feeling enough is the hardest things. Like, talking about the empowerment as a blind community or as a disability community, what kind of enough things? Like that's the moment I said, like talking about sustainability, talking about the community-led to initiative. It's back to ourselves, back to our individual paradigm shifting. So let's not talking about the government itself. Let's not talk about what have UN done, government done. Ourselves first. What else that we can do to our day by day to change these times, to change our what is that, like day by day routinity to talking about the sustainability itself. It has to become a daily subject. Indeed. Because I facing the challengings when
met one community to another community to raising the awareness itself. Yeah. That's what I think. Matia, you have been in Thailand a few times, I believe. Have you discovered a Thai community that you can relate to and work together with more or less the same objective? I understand you've met some local community here and you have been working together with them. Yes. I'm fortunate to have this visitation be my third visitation here to Thailand. And with the powers that be, I'm hoping that I'm invited again next year to host another matariki ceremony at the New Zealand Embassy. We spent some time with some villagers here in Thailand. The thing I actually want to speak to is about the new branch of the Thai Bev in New Zealand. My people at the top of the South Island, we created the tohu wine. So our understanding of fruits, hops, and alcohol, I think there's some similarities there. And I'd like for the Thai Bev to venture into Rotorua where I actually live, because I actually don't mind that beer at all. But, I think what I do find fascinating with regards to the people here of Thailand and Asia abroad is our understanding of our connections to the environment. I think it takes for ethnic groups and indigenous groups to realize that we are different to the Western world, purely based on our worldview. Now, a Māori worldview is a new concept to my people, because before we were known to be Māori in the blanket term to address all indigenous peoples of New Zealand, we were known to be tribal. My tribe is Te Arawa. My worldview comes from the peak of my mountain as far as the eye can see. So if we were to emulate that format and think about an Eskimo and his or her association to ice, will be totally different to my worldview, because there's no ice where I come from. So the thing that I find comforting is that the people here of Thailand, they have an intrinsic relationship with the environment as my people do. And I think we practice reverence with regards to the environment to the same heights. So I implore everybody, those of you who have made it here today, to take heed of the words that we said today. What are you going to do today for a better world for our descendants? Why? Because we inherited the world from our ancestors and we borrow it from our grandchildren. Great. Well, in this last round, I would like all of you to explain in very simple terms. If you walk into a classroom of young kids, say about 10 to 12 years old, and you need to explain what sustainability is in terms that they can understand and they can get excited about. Gita, what would you say to them? With no text, with no paper in your hand, no prepared script in your hand. I would tell them, follow your heart and take the whole concept of sustainability into your life. Define sustainability the way you understand it. If it means recycling for you, recycle more. If it means managing your consumption more responsibly, do it that way. If it means greening your ecosystems, do it that way, right? If it means supporting community members, let it be that way. So I don't think there is one size fits all on the concept of sustainability. Each of us as individuals and those 12-year-olds need to define sustainability as to what it means to them, as long as they follow their heart, their passion, and their energy. Thank you. Great, Greta. Matia? Well, we believe Earth to be Earth Mother Papa Tuanuku. We believe the sky to be Sky Father Ranginui. We are the descendants of both. I will tell the kids in their classroom
look after your mother, look after your father. Okay. Nikki? There's two things that I want to say to the children, to the kids. One, have an enough mindset. As I remember coming in the Asian parents' cultures, we need to really ambitious to our life. But sometimes as a kids, we forget the words of enough. Like we must really appreciate whatever we got right now and feeling enough. That's the thing. And that's the first one. The second one is maybe we cannot choose how we born, with which country that we born, but we can choose as we left this world, how we remember, how can we be remember. What I want to talk is about the legacy. If you are a kid, you are grow, and then you want to leave this world, what the world be remembered you. So what you want to be remembered by this world. Yes, thank you. Great. Let's give a big hand to the panelist team. Thank you, Gita, Mattia, and Nikki. Thank you. Thank you very much. And that is the end of our panel discussion. Sustainable World for All. Please put another round of applause for all of our speakers. Sustainable World for All. Thank you very much to Gita Sabraval, United Nations Resident Coordinator in Thailand. Thank you to Mataya Kipa, Maori cultural expert. Thank you to Nikki Kara, disability womanpreneur or founder of Berdaya Bareng. And thank you to Mr. Sudichai Yun, our moderator for this panel discussion. ต้องขอขอบพระคุณคุณสุทธิชัยอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเป็น moderator ใน panel discussion ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ Thank you very much and now I think it is time to hear concrete sustainability practices which includes perspectives that can be applied to help create sustainability like the concept of this expo Good Balance Better World with Sustainability Expo 2023. Now I am bringing you all into the moment of the XS Shaper Award 2023, the award for the people who are really dedicated to sustainability and society สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะก็เป็นช่วงเวลาแห่งความพิเศษและสำคัญอย่างยิ่งนะคะนั่นก็คือ SX Shaper Award 2023 ค่ะโดยรางวัลนี้นะคะก็ได้ทำการคัดเลือกคัดสรรค่ะจากคณะกรรมการซึ่งมีรายชื่อดิฉันขออนุญาตนะคะได้ทำการแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะดังต่อไปนี้ and here are our committee for the SX Shaper Award 2023 ท่านประธานคณะกรรมการนะคะท่านดร.สุเมธ ตันติเวชกุลบุคคลตัวอย่างด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainability Icon ค่ะก็มีคุณมีชัยวีระไวยทยะท่านดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้าน CSR และบรรษัทพิบาล Corporate Governance and CSR Leader คุณกฤติกาคงสมพงษ์และคุณกอบการวัฒนวรางกูลค่ะรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy Catalyst คุณเจรมัยพิทักษ์วงศ์ผู้นำทางด้านสื่อสารมวลชนคุณสุริชัยยุนค่ะและผู้แทนคณะกรรมการดำเนินงาน SX คุณต้องใจธนชานันท์นะคะ and these are the contributions from the people dedicated to sustaining Thai society that everyone here will be anonymous for sure. Now, ladies and gentlemen, the time that we've all been waiting for, and here is our SX Shaper Hero 2023 และต่อจากนี้ไปค่ะดิฉันขอนำพาทุกท่านค่ะได้พบกับ SX Shaper Hero 2023 ค่ะเชิญชมค่ะ
เรามีโอกาสที่จะช่วยคนแล้วทำไมเราไม่ช่วยอะครับมันจะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาและมีความรู้สึกผิดนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ช่วยเรามีโอกาสแล้วเราไม่ทำเนี่ยพี่คิดว่าไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะถ้าเรารู้ว่าเราทำได้แล้วเราไม่ทำPlease put your hands together and welcome SX Shaper Hero 2023 ท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.เภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์ประธานมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์นะคะ Dr. กฤษณาไกรศิลป์ President of กฤษณาไกรศิลป์ Foundation kindly join us on the stage to receive SX Shaper Hero Award 2023. Right in the middle of the stage. And here's our SX Shaper Hero 2023 ลำดับต่อไปค่ะ Next let me invite Dr. สุเมธ ตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา Kindly come up on the stage นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมี co-founder อีก 6 ท่านค่ะ Also joining us please welcome คุณถาปนะสิริวัฒนภักดี Chairman of SX 2023 Organizing Committee ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณถาปนะนะคะตามมาด้วยคุณนิธิพัทรโชคค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนค่ะเรียนเชิญคุณนิธิค่ะรวมถึงเรียนเชิญดร.ชยาจันทวสุค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนองค์กรบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนค่ะ Executive Vice President Sustainability PTT Global Chemical Public Company Limited เรียนเชิญคุณธีรพงษ์จันทร์สิริค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน Chief Executive Officer Thai Union Group Public Company Limitedรวมถึงเรียนเชิญคุณปนชสิริวัฒนภักดีค่ะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท Frasers Property Thailand Public Company Limited ค่ะและขอเรียนเชิญคุณต้องใจธนชานันท์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกลุ่มงานความยั่งยืนและกลยุทธ์บริษัท Thai Beverage จำกัดมหาชนค่ะ Executive Vice President Thai Beverage Public Company Limitedทุกท่านอยู่ร่วมกันบนเวทีเพื่อทำการมอบรางวัลนะคะให้กับศาสตราจารย์พิเศษดร.เภสัชกรหญิงกฤษณาไกรศิลป์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับท่านดร.กฤษณาไกรศิลป์ในครั้งนี้ด้วยนะคะบุคคลสำคัญและเป็นบุคคลตัวอย่างในโอกาสนี้อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีนะคะแล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านดร.กฤษณาได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับการรับรางวัลในครั้งนี้ Kindly say a few words ค่ะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลนี้นะคะตลอดระยะเวลา40 ปี 40 กว่าปีที่ทำงานทางด้านมนุษยธรรมดิฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่เภสัชกรไม่ใช่วิศวกรไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่จะต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีคำอยู่4 คำนะคะที่ดิฉันใช้อยู่ตลอดเวลาอันที่1คือ empowerment จะต้องสอนให้เขาทำให้ได้นะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามอันที่2คือ equality คือความเท่าเทียมกันนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องพยายามให้มันใกล้ชิดกันมากที่สุดนะอันที่3คือ dignity ให้เขามีความภาคภูมิใจในเขาแล้วก็ให้เขามีความสุขด้วยนะคะแต่อันสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าไปที่ไหนก็ต้องอันนี้คือ sustainability คือความยั่งยืนค่ะถ้าไม่มีความยั่งยืนเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกในประเทศไทยเนี่ยดิฉันมองว่าคนจนไม่สามารถเข้าถึงยาต้านเอดส์ได้ดิฉันก็พยายามทำเพราะถือคติตลอดเวลาว่า local production คือ long term solution ถ้าเราไม่ผลิตเองได้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะที่สามารถผลิตยาต้านเอดส์ได้ทำให้คนจนหรือว่าคนที่ผู้ติดเชื้อทั้งหลายแหละตอนนี้ 400,000 คนแล้วที่ได้รับประโยชน์จากยาต้านเอดส์ที่ทำขึ้นมาเราทำก่อนอินเดียก่อนบราซิลนะคะจากนั้นดิฉันก็มองว่า
น่าจะไปช่วยเหลือประเทศที่ยากจนทั้งหลายที่เขาไม่สามารถผลิตยาต้านเอดส์ได้ก็คือที่แอฟริกาในแอฟริกาเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมีคนตาย1 ล้านคนด้วยโรคเอดส์นะคะดิฉันมองว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันดิฉันมีความเชื่อตลอดเวลานะคะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่นะคะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนต้องมีชีวิตอยู่ดิฉันก็เลยเดินทางไปแอฟริกาทำงานอยู่ที่นั่น12 ปีใน17 ประเทศนะคะได้รับความช่วยเหลือบางส่วนจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะจำไว้แล้วก็ที่เหลือก็เป็นของส่วนตัวของตัวเองนะคะจนกระทั่งเขาสามารถผลิตยาได้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยยาที่เขาผลิตขึ้นมาเองส่วนใหญ่ก็เป็นยาช่วยชีวิตยามาลาเรียยาเอดส์อะไรต่างๆดิฉันก็กลับมาประเทศไทยนะคะอยู่ที่นั่น12 ปีกลับมาประเทศไทยเนี่ยก็มองว่า3 จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออย่างมากนะคะเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยมีความสุขเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจทั้งหลายแหล่อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยดิฉันทำงานอยู่ที่นั่น13 ปี 11 เดือนค่ะจนกระทั่งเสร็จสามารถสร้างโรงงานได้ใน3 จังหวัดนะคะโรงงานทั้ง4 โรงงานและคนของเขาสามารถผลิตยาสมุนไพรได้เองและที่นั้นเองนะคะที่ฉันก็ได้สร้างโรงงานเคลื่อนที่เพราะรู้ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาอยู่ห่างกันเพราะฉะนั้นเราสร้างโรงงานเคลื่อนที่ให้โรงงานไปที่ชุมชนเลยชุมชนไม่ต้องมาซึ่งคุณสุทธิชัยก็ได้ไปดูนะฮะโรงงานเคลื่อนที่คันแรกเนี่ยนะฮะคันแรกของโลกนะคะเมื่อปี 2561 ต้องบอกในที่นี้เลยนะคะว่าคนที่บริจาครถโรงงานเคลื่อนที่สำหรับเป็นโรงงานเคลื่อนที่ของดิฉันแล้วก็มีความเสี่ยงมากที่คุณถาปนะบริจาคเพราะว่าท่านยังไม่รู้เลยว่าจะทำเสร็จไม่เสร็จก็ขอให้เป็นอาจารย์กฤษณามาขอบริจาคก็ให้ก็รถคันแรกมาจากไทยเบฟค่ะคุณถาปนะศิริวัฒนาภักดีนะคะอันนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมซึ่งไม่มีใครทำมาก่อนเลยนะคะเอาโรงงานไปที่ชุมชนจากนั้นเนี่ยดิฉันก็หาวิธีที่จะควบคุมคุณภาพเพื่อเขาจะได้มีรายได้เร็วขึ้นก็ไม่ต้องรอไปโรงงานไปนานอะไรต่างตรวจคุณภาพเนี่ยรถคันที่2เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นคนบริจาคเพราะฉะนั้นรถ2 คันนี้จะเคียงคู่กันไปเลยไปที่ไร่นะคะของเกษตรกรซึ่งเขาสามารถได้เงินตอนนั้นพอรู้ว่าปริมาณเท่าไหร่เนี่ยนะคะรถคันแรกเนี่ยสามารถแปรรูปขมิ้นชันได้200 กิโลต่อวันนะคะรถคันที่3เนี่ยเป็นรถแปรรูปฟ้าทลายโจรนะอันนี้ขึ้นไปเร็วมากภายใน12 นาทีเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะประเทศไทยเรายังขาดเทคโนโลยีการแปรรูปอย่างมากเลยนะคะดิฉันก็มาเติมเต็มในส่วนนี้ชาวบ้านเขามีความสุขเขาพอใจมากรถทั้ง3 คันนั้นเราสามารถทำได้1 ตันนะคะไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยคือเราก็โชคดีนะคะใน3 จังหวัดภาคใต้เขาโชคร้ายจริงแต่ว่าเขาก็โชคดีที่เขามีตัวดิฉันอยู่แล้วก็ไปทำงานที่นั่นถึง13 ปี 11 เดือนกว่าจะเข้าใจเขาเนี่ยใช้เวลาเกือบ5 ปีนะคะแล้วกว่าจะเข้าถึงเขาได้ก็7 ปีถึงจะพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราของงบประมาณจากใครต่อใครเนี่ยเขาไม่เอาแล้วค่ะเพราะเขาตั้งเป้าว่า1 ปีจะต้องเสร็จ2 ปีเสร็จไม่เสร็จค่ะ13 ปี 11 เดือนค่ะเราก็จบแล้วเมื่อปีที่แล้วจากนั้นดิฉันก็ย้ายไปที่อื่นอีกนะคะจากตรงนี้ว่าทำได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าส่วนอื่นๆของประเทศมันง่ายหมดแล้วเพราะว่าความปลอดภัยอะไรก็ดีก็เลยไปทำที่จังหวัดตากค่ะทำกับชนกลุ่มน้อยทั้งหลายแหล่อยู่บนดอยนะคะในอำเภอแม่ระมาดอำเภอสามเงาอำเภอท่าสองยางให้เขาทำแบบเดียวกับของ3 จังหวัดภาคใต้ก็มีรถคันที่4ขึ้นมาที่โรงพยาบาลบ้านตากสามารถแปรรูปฟ้าทลายโจรสามารถแปรรูปมะแว้งต้นมะแว้งเครือพริกกระเหรี่ยงอะไรได้หมดเลยนะคะจากนั้นก็ขยายไปอีกค่ะคือพอโครงการแรกมันง่ายต่อไปมันก็ไปเรื่อยๆของมันโดยหลักการเดียวกันก็คือ4 ตัวที่พูดถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะไปที่เชียงใหม่ที่แม่แจ่มดิฉันอยากจะสร้างปลูกป่าโดยวิธีของตัวเองก็คือว่ามีป่าแต่ต้องมีสมุนไพรอยู่ในป่านั้นด้วยนั่นหมายความว่าเวลาเขาปลูกต้นไม้เนี่ยเขาจะปลูกสมุนไพรเขาก็จะมีรายได้ไปในตัวด้วยแล้วก็จะมีภาคเอกชนเข้าไปช่วยด้วยนะคะจากนั้นก็ขึ้นไปที่ที่พะเยาก็เป็นภูกามยาวโมเดลก็อีกค่ะทำงานกับชนกลุ่มน้อยก็ทำแบบเดียวกันอีกนะคะแล้วก็ไปที่ภาคอีสานค่ะจำปาสีโมเดลเนี่ยทำที่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดขอนแก่นจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดร้อยเอ็ดแบบเดียวกันหมดเลยโครงการล่าสุดก็อยู่ที่โรงพยาบาลมวกเหล็กที่สระบุรีเห็นไหมคะทุกโครงการเนี่ยยึดหลักแค่4 หลักที่พูดถึงทั้งหมดเลยนะคะดิฉันก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะคุณหนุ่มนะครับบริษัทไทยเบฟที่ช่วยเหลือตลอดแล้วท่านก็ถามว่าต้องการอะไรก็บอกมาก็ตอนนี้ยังไม่ต้องการนะคะไม่ของงบประมาณจากใครทั้งสิ้นนะก็ทำใช้เงินส่วนตัวนะคะเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นโลจิสติกที่ดีที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็บริษัทเอกชนเช่นบริษัททิปโก้ไบโอเทคดิฉันทำงานนี่ก็เป็นสะพานเท่านั้นเองสะพานเชื่อไหมคนโน้นคนนี้คนนี้มาช่วยกันคือเขาอยากช่วยอยู่แล้วล่ะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงหรือมูลนิธิพุทธรักษาของคุณทิพาพรเจรวนนท์นะคะท่านบริจาคหรือว่าให้ทุนนักศึกษาจาก3จังหวัดภาคใต้ในปีละ120ทุนปีนี้เป็นปีที่7แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีส่วนช่วยด้วยกันหมดเลยนะคะดิฉันก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็โอกาสนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ทำดีทุกครั้งที่มีโอกาสนี่คำพูดของคุณยายแต่ก็ยืมมาใช้วันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะเราสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นแล้วก็พลังของอาจารย์นะคะในการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริงนะคะและนี่ก็คือ SX Shaper Award 2023 นะคะจะยังคงเรียนเชิญอาจารย์นะคะแล้วก็ทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ Next we will proceed to the opening ceremony of the Sustainability Expo 2023. So let me welcome on the stage our VVIP of the Sustainability Expo 2023 to come up here and join us with a song of We Are the World ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีเปิด Sustainability Expo 2023 อย่างเป็นทางการค่ะดิฉันค่อยขอกราบเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะคณะทูตานุทูตค่ะรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เพื่อร่วมเป็นเกียรติในการทำพิธีเปิด SX 2023 นะคะรวมถึงได้มาขับร้องบทเพลง We Are the World ร่วมกันนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะได้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติคณะผู้บริหารค่ะรวมถึงในส่วนของคณะทูตานุทูตนะคะ Please welcome our VIP on the stage to join us with the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 and we will be singing We Are the World Song Together สำหรับการร้องเพลงในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากแกรนด์เปียโนโดยคุณคริสเต pianist ค่ะคุณเกลโสภิชาอังควัยมงคลค่ะเยาวชนจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะรวมถึงวัฒนา Children's Chorus นั่นเองนะคะแล้วก็สวนปลูคอรัสและนักเรียนจากเทียนประสิทธิ์ศาสตร์ด้วยนะคะใช่เลยเอาน้องๆไปทางนู้นเลยนะคะลูกนี่น้องๆก็น่ารักมากนะคะตั้งใจมาร่วมงานดีๆเช่นนี้กับพวกเราด้วยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะระหว่างที่เราเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะ While we're waiting for our VVIPs on the stage our song We Are the World we are honored to have the grand piano from คุณ Christy pianist คุณเกลโสภิชาอังควัยมงคล joining us as well as students from วัฒนาวิทยาลัย School วัฒนา Children's Chorus สวนปลูคอรัส and children from เทียนประสิทธิ์ศาสตร์ School as well Ladies and gentlemen, and here we are at the largest annual Sustainability Expo in ASEAN. Our core theme is sufficiency for sustainability, and that we will invite you all to take actions and work together to create a better future and sustainable lifestyle. SX 2023 is organized through the collaboration of over 100 organizations, 250 speakers, and 500 regional and global sustainability business networks from September the 29th to October to the 8th at Queen Sirikit National Convention Center. During our 10 days expo, we invite you all to participate in these highlighted activities and explore innovation ideas along with sustainable models from leading organizations. These highlights are tailored to suit various lifestyles and will assist you in adjusting our behavior, our attitudes. So join us in creating a caring and sharing community, good balance, and better world together. Once again, we're all here in a few seconds. We'll get to start our opening ceremony by singing a wonderful song together, and that is We Are the World. And we'd like to invite all our participants to join us with the singing as well. All right, ladies and gentlemen, now we will be singing We Are the World together for the opening ceremony of Sustainability Expo 2023 เพราะเราคือโลก โลกคือเราต้องช่วยกันรักษาไว้พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกและต่อจากนี้ค่ะเราจะมาร่วมกันขับร้องบทเพลง We Are the World
a time when we hear the second call, and the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth we know is all we need. We are the children. We are the ones who make the right choice. So let's start giving. There's a well, send them your heart, so they know that someone cares, so their cries for help will not be in vain. We can let them suffer. We cannot turn away right now. We need a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It's true, we'll make a better day for you and me. Down and down, sing a whole and just believe it's all that we can The world won't let us realize the change that only comes when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. It's just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. To make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. To make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice to make. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. It's true, we'll make a better day. Just you and me. A big round of applause ขอเสียงปรบมือดังๆกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือพิธีเปิด Sustainability Expo 2023 นะคะ This is the opening ceremony of Sustainability Expo 2023, the symbol of joining forces to create sufficiency for sustainability for our world. Thank you, our chorus.
the pianists and all participants of this event, and we would never achieve sustainability without collaboration among individuals and corporations, which will expand regionally and globally. Thank you very much. And now that the opening ceremony has finished, we still have the appeal of technology and innovation to create sustainability waiting for everyone to watch at Hall 2, Hall 3, and Hall 4. And next, Kun Thapanasiri Watana Pakti, the chairman of SX 2023 Organizing Committee, will take you all for a tour at the exhibition. ดิฉันสวัยชัดกุลชรนิตยาจิรแพทย์หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน Thank you everyone สวัสดีค่ะ